Fi'n meddwl bod eisiau drama... Ti'n cofio gwaith cartre? Ie, o'n i yno fe. Beth? O'n i yn gwaith cartre. What do you mean? Fel extra. Oh. I think I might have had a line though. Nath nhw ffilmio fe yn yr ysgol drws nesaf i ysgol ni. Oh my god, let me tell you a gwaith cartre story real quick. Oedd e pan o'n i yn phase o back home o gwallt fi. The whole gwallt? Well, dim really. So oedd e'n, literally used to call it the booth. So oedd e'n fel ffasiynol lle o'n i o. Can't believe you. No, literally, the Cowbridge thing. Yeah. Oedd i fel scrunchio lan y gwallt lows a back home o fe. So oedd e mas fan hyn, a trio ffeindio llun. So ie, ni yn y phase yna o gwallt fi, a ni ar gwaith cartre, a ar rhyw bwynt yn mewn scene yma yn dosbarth celf, a we went for a take, a wedyn nath nhw cuto, a wedyn nath rhywun wneud sort of side note to the radio, a wedyn nath person make-up a colur ar gyfer Loren dod mewn, a dod yn syth as hei dechrau comb o gwallt fi mas. O'n i fel, achos oedd y gwallt yn mynd yn y lens, oedd e mor... Yeah.